you. You're gonna have to excuse me. I have never in my life read from a phone, but I don't have a printer anymore, and I haven't really decided what I was gonna read. I tried to write a poem during the break. I've been planning to write a poem on the death of Charlie Kirk. It starts something with, I felt the world getting lighter today. Thank God that piece of shit is dead. But I'm gonna read probably a couple of poems in Icelandic, if I can find them all. And I'm gonna start with this one. Hvert bros í brennandi heimi. Oh yeah, and this poem starts with a quote which I have translated into Icelandic, but I'm going to read to you in English because you might know it. It has to start somewhere, it has to start sometime. What better place than here? What better time than now? Who can tell me where that's from? No one? Really? Oh, come on. It's from Guerrilla Radio, Sagdal Rocka. Don't tell me you don't listen to Racing Against the Machine, come on. But they probably got it from somebody else. Yeah, that's what I was thinking of. Allt sem þeir sögðu var lygi. Borgirnar ekki bara ósynlegar heldur ekki til. Lagabálkarnir marklausir, auðlindirnar uppbóðnar, orð öll löngu fallan úr gildi. Aðrir máttur línurnar sem þeir draga á kortin og segja að séu fjallgarðar, óyfir stíalegir þar sem skýin setjast, segja þeir, þessi sem við sjáum ekki gegnum. Þetta sem þú heyrir, hvíslið í nóttinni, tefið í brjóstinu, hungurgrátur heimsins barna, snarkið í eldunum, eilurinn við iljar þér og engin guð. Þokan í augum fyrir framan skjáinn, olíuverðið eilíða, úrslit leikjanna, kattamyndbundin rúlla og rúlla og rúlla og rúlla og lýðræði réttlæti friður eru orð fyrir spegilinn. Eitt atkvæði á 4 ára fresti, mótmæli veður leyfir, skást í kosturinn og hvert spor af hver strönd, hvert bros í brennandi heimi, vonin sem við sögðum myndi aldrei deyja. Loforðin svo hávær, heyrumst ekki framar, forðin spegla því við óttum það sem blasir við. Hvert bros í brennandi heimi, hver gúlsóti af botnvilli, hver brauðleifi sem við berum fram á meðan akurinn furðar upp, fuðrar upp. Allt sem við sögðum var lygi, skýin ekki hærra en svo að ef þú réttir upp hendi, opnar munninn. Hvað vorum við að spá? Undir sæng í hlýju rúmi, hlýddum á gjálfur öldunar, sögðumst ekki hrædd og loforðin fögru sem tímaglasið saldrar. Spor okkar svo létt, svo óveruleg. Fjöllin reist á sandi sem rennur jafn hratt undan fótum. Dustum hann úr hári, hvert bros í brennandi heimi, æðri máttur umfram nokkurt guð, þeytur í laufi og öll, spor á öllum ströndum, allt sem og aldrei framar. And now I have to scroll way, way, way down. Find the other one. It's really not ideal. Yeah, so I have a new book of poetry coming out. This is like the PDF for it. It's a really long book. I also have a novel coming out in Icelandic if anyone was interested. It's going to be in stores in like 2 days. Keep an eye out. There it is. Þræðir. Í útvarpinu ómar ein píanósónata Chopins.
Flétta saman við snark í kaffivél, fuglasöng í garðinum. 12 tímum seinna og þau eru hætt að gráta. Eins og telpan þeirra var hann köld aðeins 12 ára gömul og þau eru hætt að gráta. Kaffið hefur kólnað, kapallinn leggur sig sjálfur. Frá klukkunni berst þessi napurlegi taktur, raddir sem vindurinn drekkir. Þeir sparka í það, kveikja sér í sígarettum, segja hann dó eins og hundur og hlæja. Annar tekur sér hjálminn hinn, leysir niður buxurnar, kastar af sér yfir þetta sem liggur þarna, þykist aldrei hafa verið manneskja. Enn eitt ljóð ástina og liti hússins, lyktina af grasinu eftir fyrsta slátt, flétturnar sem ganga upp, kaplar eins og þræðir reipisins, hugsaði hann og bregður snörunni háls.